Eleccionismi democraciata kallpanchachin. Chayna kaptinmi autoridadninchikkunata, hinallataq institucionninchikkunata musuqmanta chaninchayta atinchik. Chayrayku, kay 10 punchaw octubre killapi votación localnikiman chayaykuy. Elecciones Municipales Complementarias de Chipao 2021 ukupi participanaykipaq. Munasqaykiman hina autoridadnikikunata akllanaykipaq. Kay eleccionespi votonkuwan riqsichisqan llaqtapa munayninta chaninchachisun. Hinallataq hawkalla kawsakuyta yachasun. Respetuwan hinallataq rimanakuspa distritunchik allin kawsayta aypananpaq. Hawkalla kawsakuyta akllay. Jurado Nacional de Elecciones. 1931 watamanta pacham gobernabilidadta hinallataq democraciata yanapachkan.